Ministru Edukasaun interinu hatete, Diresaun Rekursu Umanu seidauk aprezenta rezultadu finál kona-ba lista kolokasaun profesór. Ministru Edukasaun interinu Domingos Lopes Lemos hato'o kestaun ne'e relasiona profesór bolsa kandidatura ne'ebé mak tuir ona teste faze datoluk nian ba ensinu sekundáriu jerál no ensinu tékniku vokasionál iha loron 19 fulan Maiu tinan ne'e, maibé to'o agora Ministériu Edukasaun seidauk halo kolokasaun. Tuir Domingos, rezultadu finál husi Diresaun Rekursu Umanu Ministériu nian seidauk aprezenta lista kolokasaun profesór 1090 resin ne'ebé mak liu ona teste ne'e. Tanba ne'e rezultadu finál ne'e seidauk aprezenta ne'e ka. Tanba ne'e maka tenke kalma uitoan, profesór sira tenke kalma, ne'ebé mak liu ona, espera, imi tenke esperansa katak imi liu ona teste, ne'e ka. Agora mekanizmu de, ne'e rezultadu finál ne'e, ita sei haree de'it tanba rekrutamentu ba profesór de ensinu sekundáriu ne'e, rekrutamentu por grupu de, hanesan ne'e ka lae, tanba ida-ne'e mak ita sei haree didi'ak para atu koloka ne'e. Sin, ka tanba kuadru pesoál, tantu tenke bazeia ba kuadru pesoál ne'e. Munisípiu seluk, ba fali munisípiu seluk ne'e la'ós kestaun ida. Tanba bolsa kandidatu ne'e, ita preenxe kuadru ne'ebé maka momentu ne'e levantamentu dadus halo tiha ona. Depois, mapeamentu de eskolár ne'e ita ne'e ona. Katak eskola ne'e presiza duni profesór da matéria ida ne'ebé. Karik profesór ne'e, por ezemplu, ensinu báziku númeru 1 Maliana ne'e la presiza profesór matemátika, maibé profesór matemátika iha Maliana, maibé iha Lospalos presiza, ita haruka ba Lospalos ida-ne'e. Ne'e ka ne'e kolokasaun ida-ne'e. Tuir dadus husi kuadru pesoál Ministériu Edukasaun, ba eskola ensinu sekundáriu jerál no tékniku vokasionál, presiza profesór 1400 resin, ba matéria espesífiku, la inklui profesór área produtivu nian. Lamberto da Silva, GMN.